Lis flabis di Esopo, voltadis pai furlans di pre Antoni Beline. Edizions Glesie Furlane. Il leon e la surîs. Un leon al durmive di pape e une surisute, cence bacilâ, i montà parsore e e scomençà a cori sù e jù pe panze. Il leon, cul ghiti, si sveà juste cuant che la surîs e jere dongje de talpe e le gafà. «Sparagnimi», lu preà la surîs, «o savarai ricompensâti». Il leon, plui par ridi che par altri, le lassà lâ. Dîs dopo, il leon no i vignive gran voie di ridi. Al jere colât intune rêt e al berlave di rabie e di dolôr. La surîs e sintì i berlis dal leon e svelte e scomençà a roseâ la rêt fin che e rivà a rompile, e cussì il leon si cjatà libar. «Tu mi âs salvade la vite», i disè il re dai nemâi a la besteute. «Tant par om», i rispuindè chê altre. «Dome che no tu âs parût bon a ridi, che te vite si po vê di bisugne ancje di chei che no si varès mai crodût».